Borom gwnang sar Animesh Debbarma tabuk Tipra Motha minister dan na BJP minister omo kisa confuse onglajak lokorok fia kubikok bo khoroksa Tipra Motha ni ngui boot pass ngui MLA angkha amoni pore bo minister angkha hingke tabuk kok khe hai norok nugui tongna tabuk jekono jaga BJP meeting khaikangke Tipra Motha rokno ignore khai tongmani fia Tipra Motha tai IPFT no ringjagya haipano Borom gwnang minister sar Animesh Debbarma no hingke BJP meeting rogo attend khai tongmani nugo tai manjagui tongmani nugo saimia borokni bisingo bomte he talk choliwi tongkhna tabuk jeng hai am admi borok rok borok kun saimanja jata sudu budri pass khai roka asukse hi sar norok sini Tipra sarongno muthangai si daing saka kawinai hinai agi IPF tino thungui tongma haida tabuk bo thungui tongjao khajani kha khayo afur rokni heleng baigla kaham no khai tongbai khena hani wansugo yango bubagra hangke belai jolijak accord implement inyani pia minister Animesh Debbarma hangke BJP meeting rogo attend khai tongmani nugo kaisa koinam sungo sini se okra kotor kotor achuk hamplaiti tongnai rokno wansuk dinni ni borokni bagui ta wansuk dinni ni sak saijungni bagui agi Borom gwnang Debbarma paijaka rang bai fia am heroglen rok tang lajabadi asuk norokno asawoi hamjagoi norokno boot pass khai roka amono norok kisa wansung nailai jabadi boot ri pass ung thangke ningle montri MLA ngui thango but aya sikongsa bai boot naila a hatayo a nok kijigo so tabuk suk jara nora ani video no nai tongke belai belai khe hambai nai tong bagui and thank you.